Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Maiv norm ziangh hoc dongh yie nyei jiex dangh nduqc caux Ziouv yiem, yiem tin-dorngh yietc liuz njien-youh nyei dorngx duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Taux daaih nyei hnoi lingh wuonh leih nqoi sin, duqv caux Ziouv yiem. Hnangv norm nor yiem loz duqv bun nqoi cuotv, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Oix zuqc diex jienv kouv naanc maaih lauh jiex, duqv caux Ziouv yiem. Yiem tin-dorngh njien-youh yietc liuz maiv jouh, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Zuqc sienx longx Tin-Hungh dungx tuix bouh, sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc. Longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Zuqc sienx longx maiv gunv buangv haaix nyungc, sienx Yesu zuqc diex ziex nyungc kouv, yaac zuqc diex maiv gunv ndongc haaix jomc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doqc naanc, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh yaac gorngv maiv bun mbuo dingh laaih. Zuqc sienx taux Yesu aengx daaih nzunc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doqc naanc, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Yie mbuo Zaangc Diex, yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv. Ziouv se yiem hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv zoux maanc Ziouv, zoux maanc hungh nyei Hungh. Yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, Maiv gunv baamh gen nyungc-nyungc goiv yienc, mv baac Ziouv maiv goiv yienc. Ziouv liuz yiem, Ziouv liuz zoux yie mbuo nyei qaqv, zoux yie mbuo nyei torngv-baaih, tengx yie mbuo duqv hingh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx daaih naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv yiem naaiv baaux nzung ceng Ziouv. Tov Ziouv tengx yie mbuo ih hnoi nyungc-nyungc zoux nyei horpc Ziouv nyei za'eix, yaac tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou, bun ninh maaih qaqv nyei porv mengh Ging-Sou nyei waac, se benx Ziouv nyei waac za'gengh longx haic bun yie mbuo muangx. Muangx liuz haih bieqc hnyouv daaih yiem yie mbuo maengc, yiem yie mbuo lingh wuonh haih hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Dorh zieqc Ziouv oc. Zanc yie mbuo nor koi ziangh hoc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorqv ganh bun Tin-Hungh, hnangv ziex nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv. Maaih maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv goiv yienc mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic ziex duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh yiem wuov Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 1 yiemc taux 5 yiemc. Galatians chapter 6, verse 1 to 5. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc oc, Janx nyei waac gorngv Building Marriage God's Way. Ei Ziouv ceix jaa oc, se mbuo nyei hoc-dauh. Ih hnoi benx da'faam ginc, part 3, laanh tengx laanh ndaam. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, ceix jaa ei Ziouv nyei waac naaic se yiem da'yietv oc, laanh hnamv laanh, liuz da'nyeic oc, yiem laanh mbuoqc laanh. Ih hnoi da'faam oc, yiem laanh tengx laanh ndaam. So mbuo maaih Ging-Sou nor, nqoi mingh Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 1 yiemc mingh 5 yiemc. Galatians chapter 6, verse 1 to 5 oc. Building Marriage God's Way. Ei Ziouv ceix jaa se mbuo nyei hoc-dauh oc. Naaiv se benx da'faam ginc. Nor mbuo juangc jienv doqc oc, laanh tengx laanh ndaam. Naaiv se mbuo nyei hoc-dauh. Nor mbuo mangc gaax mbuo hnangv naaiv laanh juangc jienv tengx laanh ndaam oc. Liuz nor se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh liuz mbuo juangc jienv doqc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Zuangx gorx-youz aac, se gorngv zorqv duqv haaix dauh dorngc haaix nyungc zuiz, meih mbuo ei Singx Lingh zoux nyei mienh oix zuqc longc suonc hnyouv dorh ninh nzuonx daaih zoux horpc. Mv baac meih mbuo oix zuqc faix fim, nziex ganh yaac zuqc nduov dorngc. 2 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Haaix dauh maiv zeiz longc jienv nyei mienh mv baac taaih ganh zoux longc jienv nyei mienh nor, wuov dauh kungx nduov ganh hnangv. Gorqv-mienh oix zuqc zaah ganh zoux nyei sic zoux duqv longx fai oc, zoux duqv longx, ninh ziouc haih a'hneiv ganh, yaac maiv zuqc dorh mingh beiv ganh dauh zoux nyei sic. 5 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc ndaam. Mouz laanh mienh oc, mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc ndaam. Mv baac Ging-Sou yaac njaaux taux mbuo gorngv laanh oix zuqc tengx laanh ndaam. Hnangv nor mbuo juangc jienv mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv liuz, mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc muonc deix Ging-Sou oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, meih bun meih nyei ziangh hoc yie mbuo taux naaiv daaih. Naaiv mv zeiz ca'bouc. Ziouv, meih ken yie mbuo nzuonx naaiv daaih. Yie mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh se weic Ziouv bun yie mbuo hnangv, Zaangc Diex. Yaac bun yie mbuo haih ginv duqv horpc daaih muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, ken yie mbuo nzuonx daaih mv deix mienh naaiv, bun ninh mbuo haih duqv haiz taux Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih hiuv Ziouv nyei waac, liuz bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun mouz laanh mienh ganh ndaam ninh mbuo ganh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo haih ndaam ninh mbuo ganh sic yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo haih tengx ninh mbuo auv, haih tengx ninh mbuo nqox, ninh mbuo haih tengx ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo haih laanh tengx laanh ndaam dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic naaiv bun ninh mbuo buangh zuqc nyei sic haih heng yiem ninh mbuo nyei jaa, yiem ninh mbuo hmuangv doic, Zaangc Diex. Tov Ziouv njaaux yie mbuo haih ei jienv meih nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac ceix yie mbuo nyei jaa, yiem yie mbuo laanh hnamv laanh, yiem laanh mbuoqc laanh, yiem laanh tengx laanh ndaam oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv mienh maaih ziex dauh maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh zien buangh zuqc haaix nyungc. Maaih deix maaih kuonx hnyouv jauv, maaih deix maaih nzauh jauv, maaih deix youh nzauh, maaih deix ninh mbuo nyiex nyei gengh hniev, maaih deix ninh mbuo ndaam nyei gengh hniev, Zaangc Diex. Mv baac ninh mbuo haih nzunc baav deix baav ninh mbuo zungv lorz mv duqv mienh tengx ninh mbuo ndaam. Mv baac ninh mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv haih tengx ninh mbuo ndaam. Ziouv haih caux ninh mbuo ndaam, bun ninh mbuo nyiex nyei ga'naaiv, bun ninh mbuo horpc zuqc ngatv zuqc ninh mbuo nyei ga'naaiv haih heng faaux, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo yiem naaiv hnangv yie gorngv nor, maaih ziex dauh maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Deix baav ninh mbuo mv gorngv cuotv fai? Tov Ziouv Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv zoux gong, bun ninh mbuo hnyouv haih nzieqc nzingx nyei, haih henh nyei, haih muangx Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv yie gorngv nor, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux ei Ziouv ceix jaa oc. Ih hnoi benx mbuo nyei da'faam ginc, laanh tengx laanh ndaam. Yiem naaiv baamh gen naaiv za'gengh maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic. Lengc jeiv yiem mbuo nyei jaa oc, maaih ziex nyungc dongh hoic mbuo, ziex nyungc hniev nyei ngatv jienv mbuo, ziex nyungc ngatv jienv mbuo dongh bun mbuo ganh mv haih ndaam fai ganh mv haih nyiex mv hingh. Mv baac weic naaiv hnangv nor mbuo gorngv hnangv naaiv naaic haaix dauh haih tengx duqv yie? Weic naaiv jienv nyei bun mbuo ei Ziouv ceix jaa, yiem laanh hnamv laanh, yiem laanh mbuoqc laanh, se jiex daaih mbuo hoqc nyei. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc taux yiem laanh tengx laanh ndaam. Weic naaiv mbuo maaih jaa nyei mienh oc, nzunc baav weic zuqc mbuo maaih jaa nyei mienh, mbuo nyiex ga'naaiv hniev oc, mbuo horpc zuqc maaih jaa tengx mbuo. Se gorngv mbuo nqox nyiex hniev oc, maaih auv haih tengx jienv mbuo. Mbuo auv nyiex hniev, mbuo maaih nqox haih tengx jienv mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih auv mv maaih nqox deix oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv daan gorngv maaih jiu-baang haih tengx mbuo, mv baac maaih Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Ging-Sou naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, yiem naaiv. Weic naaiv oc, mbuo nyei jaa mbuo buangh zuqc nyei laanh haih tengx laanh ndaam. Mbuo jiu-baang yaac haih tengx. Weic naaiv Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 2 yiemc gorngv, haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc zoux. Naaiv eix leiz naaiv bun mbuo mangc taux se gorngv auv mau oc, nqox oix zuqc tengx qaqv. Se gorngv nqox mau oc, auv oix zuqc tengx qaqv. Se gorngv nqox naaic haih lingh king nyei oc, auv oix zuqc tengx baav. Se gorngv auv naaic lingh king nyei mienh oc, nqox oix zuqc tengx baav. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv zeiz oc, se gorngv auv gamh nziex, nqox oix zuqc tengx zungx daamv. Se gorngv nqox gamh nziex oc, auv oix zuqc tengx zungx daamv. Naaiv naaic laanh tengx laanh ndaam naaic hnangv nor eix leiz bun mbuo mangc taux oc. Se gorngv yie gorngv mbuox mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv camv nyei, se gorngv mbuo nyei auv zuqc nyiex ga'naaiv hniev oc, nqox zuqc tengx jienv ndaam. Maaih camv nyei gorngv taux naaiv nyei janx-doic ninh gorngv taux norm waac-fangx daaih kuh jatv nyei, ninh gorngv zinh ndaangc ninh maaih dauh baeng nor mingh taux Gau^li Deic-Bung oc, liuz mborqv jaax nyei ziangh hoc, yiem wuov Korea oc, mborqv jaax ziangh hoc buatc ninh mbuo m'jangc dorn oc, mv hiuv duqv gorngv taaih ginx fai gorngv laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh bun taux ninh mbuo auv. Liuz mborqv jaax ziangh hoc nor mbuo buatc oc, ninh nqox mingh ndaangc buov jienv mbiaatc, ninh auv nqa'haav nyiex jienv jui hniev gorx nyiex jienv mingh. Liuz wuov dauh Meiv Guoqv nyei baeng mv bieqc hnyouv naaic gaax ninh mbuo, meih zoux haaix nyungc zoux, meih m'jangc dorn meih gauh henv, zoux haaix nyungc meih mv nyiex ga'naaiv heuc jienv meih auv hnangv naaiv nyiex hnangv. Ninh gorngv mbuox dauh janx Meiv Guoqv jiex, ninh gorngv, o, naaic yie mbuo leiz-fingx naaic hnangv nor. Leiz-fingx hnangv nor nor. Liuz mborqv jaax baac mi'aqv oc, Meiv Guoqv nyei baeng nzuonx daaih. Liuz mv baac nqa'haav lauh deix nyei ziex hnyangx jiex mingh oc, Meiv Guoqv nyei baeng aengx nzuonx Gau^li Deic-Bung nziaauc, nzuonx Korea Deic-Bung mingh nziaauc. Liuz doix jienv mingh taux norm laangz aengx buatc mv deix i hmuangv. Mv nzunc naaiv oc, buatc ninh auv mingh wuov ndaangc, buatc ninh nqox yiem nqa'haav yangh jienv jauv mingh. Ninh hnamv tong oc, zinh ndaangc gorngv ninh heuc ninh nqox mingh wuov ndaangc buov jienv mbiaatc, ninh auv yiem nqa'haav nyiex jienv ga'naaiv, nyiex jienv jui ga'naaiv mingh, gorngv naaic leiz-fingx. Ih zanc yaac buatc auv mingh wuov ndaangc mi'aqv, nqox yiem nqa'haav. Mv baac buatc ninh auv nyiex jienv jui nyei, ninh nqox yietc nyungc mv zoux. Ninh gorngv, hnangv nor zinh ndaangc meih gorngv mbuox yie leiz-fingx oc, buatc auv hnangv nor zoux, ih zanc meih auv zoux haaix nyungc mingh ndaangc? Ninh gorngv, o, weic zuqc maaih ระเบิด, maaih bomb. Mbuo maaih deix nqa'haav lauh deix mbuo hnamv cuotv nor mbuo haiz lorqc, mbuo hiuv bieqc hnyouv aqv. Yie gorngv nyei leiz oc, se gorngv mbuo auv nyiex ga'naaiv hniev, nqox oix zuqc tengx ndaam. Naaiv se mv daan gorngv weic ceix mbuo nyei jaa oc, weic bun mbuo, weic zuqc mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo haih laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh tengx laanh ndaam oc, naaiv ceix mbuo nyei jaa, bun mbuo nyei jaa benx wangc siangx jaa, benx kuv nyei jaa. Yie gorngv mbuox mbuo, mouz norm jaa maaih biei nzangc jaa, benx dongh jaa dongh Tin-Hungh oix mbuo nyei nyungc jaa. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv taux oc, ndaangc mbuo haih tengx mienh ndaam, ndaangc mbuo zoux nqox mienh haih tengx mbuo nyei auv ndaam, ndaangc mbuo zoux nqox mienh haih tengx mbuo nyei auv baav, ndaangc mbuo zoux auv mienh haih tengx mbuo nqox baav, haih tengx mbuo nqox ndaam oc. Mouz laanh mienh, mv gunv m'jangc fai m'sieqv oc, Ging-Sou ninh gorngv gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc ndaam. Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 5 yiemc oc, Janx-Gikc waac gorngv naaic mengh nyei bun mbuo taux nyungc baav naaic ganh zuqc ndaam oc. Nyungc baav naaic mienh tengx mbuo ndaam. Yiem i hmuangv, yiem jaa, yiem mbuo nyei hmuangv doic fai yiem jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Nyungc baav naaic mienh mv haih tengx mbuo ndaam. Nyungc baav naaic mbuo ganh zuqc ndaam oc. Se gorngv meih nyei ndaam nyei buonc meih mv ndaam nor, meih mv haih tengx mienh ndaam. Weic naaiv meih ganh zuqc ndaam meih nyei buonc liuz meih se haih tengx mienh ndaam. Weic naaiv se gorngv mbuo buatc jaa maaih sic, jaa maaih nyauv naaic, weic zuqc ga'mienh mv ndaam ga'mienh ganh nyei buonc liuz nor mv haih tengx ganh dauh ndaam aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Janx-Gikc waac naaic gorngv taux bun mbuo hnangv nor mangc taux naaic. Mv baac dongh mbuo tengx naaic oc, maaih camv nyei nyungc baav naaic mbuo haih tengx nyei, nyungc baav naaic mbuo mv haih tengx. Mv gunv gorngv yiem jaa, yiem mbuo hnamv jiex nyei fih hnangv nyei oc. Naaiv camv nyei i hmuangv naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc laanh tengx jienv laanh. Weic haaix nyungc oc? Weic bun mbuo bun doic mv haih ndorpc. Naaiv jienv nyei yiem jaa hnangv nor, bun mbuo mangc taux mv daan hnangv. Se gorngv mbuo laanh tengx laanh ndaam yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ziouc haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, haih ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ninh nyei lingc gorngv heuc mbuo zuqc laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh. Se gorngv jiez gorn mbuo laanh mv haih hnamv laanh, laanh mv mbuoqc laanh naaic, mv haih laanh tengx laanh ndaam, corc daaux nzuonx, corc aengx jaa hniev bun laanh hnangv. Se gorngv mbuo mv maaih laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh nyei naaic. Weic naaiv oc, ei Ziouv ceix jaa yiem laanh tengx laanh naaic hnangv haaix nor oc. Yiem mbuo mangc taux naaic, yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc mbuo haih tengx ndaam haaix nyungc oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, yiem mbuo nyei sin nyei jauv mbuo haih tengx nyei oc. Se gorngv meih nyei auv sin mun oc, meih mv haih tengx ninh jaiv ninh mun lorqc, mv baac meih haih yiem fatv tengx ninh orn ninh mun nyei jauv. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic, ninh hnyouv maaih kuonx nyei jauv oc, meih mv haih zorc ninh hnyouv lorqc, mv baac meih haih gorngv waac orn ninh hnyouv. Mv baac daaux nzuonx maaih deix naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv laanh tengx laanh ndaam oc, ninh mbuo maaih kuonx hnyouv jauv corc jaa gorngv hoic, aengx gorngv daaih bun gauh hniev. Mv daan hnangv, mbuo taux lingh wuonh maaih jauv nyauv, mbuo nyei maengc mouz laanh mienh maaih lingh wuonh nyei jauv kuonx taux mbuo oc. Se gorngv mbuo buatc maaih lingh wuonh nyei jauv mau nyungc zeiv nor, naaiv maaih ziex nyungc mienh ninh mbuo maaih lingh wuonh nyei baengc. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox maaih lingh wuonh nyei baengc, mbuo haaix nor zoux? Mbuo tengx heng deix fai? Fai mbuo gorngv sueih binc, meih benx domh mienh aqv, mv oix mingh buoqc zaangc, sueih binc ninh mingh fai? Fai gorngv, o, jiez sin daaih mi'aqv, meih mingh caux yie buoqc zaangc maah ih hnoi. Zoqc zoqc mbuox dangh ninh oc. Kuinx dangh ninh liuz, mv gunv ninh mv daaih, mv baac meih mbuox dangh ninh, caux yie mingh ih hnoi maah. Mingh ceng Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Sin zaangc mun oc, ganh zuqc ndaam-dorng, ganh zuqc diev oc. Mv baac mienh mbuo haih gorngv waac orn duqv mienh nyei. Naaiv nyungc zeiv naaic hnangv nor, se gorngv haaix dauh yiem mbuo jiu-baang oc, mienh mv longx naaic, meih nyei sin mun naaic, maiv haaix dauh tengx duqv meih. Cuotv liuz Tin-Hungh tengx duqv meih oc. Mv baac se gorngv meih mv longx daaih meih yiem ndie-sai biauv naaic, mun naaic mienh maiv haih tengx duqv. Mv baac mun naaic yietc nyungc mienh haih zoux naaic se mienh haih mingh ndie-sai biauv mangc meih, orn meih nyei hnyouv, haih heuc mingh fai haih gorngv mbuox meih fai oc. Naaiv yietc nyungc mienh haih zoux tengx mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux, jaiv hnyouv nzauh yaac fih hnangv nyei. Haih caux mienh gorngv waac, mienh mv haih tengx meih bouh cuotv lorqc, mv baac mienh haih gorngv daaih bun meih nyei hnyouv haih heng deix, haih tengx duqv meih. Gorngv mingh gorngv daaih naaic kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv oc. Tin-Hungh nyei waac haih kuinx, haih orn, haih nunz meih nyei maengc hnangv. Mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei sic ndaam mouz laanh mienh nor oc. Mv baac fih hnangv nyei yiem jaa, yiem jiu-baang naaic, mbuo yaac haih tengx mienh ndaam mienh nyei sic fih hnangv nyei. Lengc jeiv nyei mbuo ganh nyei jaa nor, se gorngv mbuo i hmuangv naaiv oc, maaih nzauh maaih kuonx hnyouv maaih nyei, mbuo mv haih tengx ndaam nor, aqc duqv mbuo haih tengx diuh nyungc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo mangc taux mouz laanh mienh ganh oix zuqc ndaam ganh nyei buonc. Bear your own load, Janx nyei waac gorngv oc, mouz laanh mienh ganh zuqc ndaam ganh mienh nyei buonc. Se gorngv mbuo mv ndaam mbuo ganh nyei buonc naaic, mbuo mv haih tengx ganh dauh ndaam. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux. Ging-Sou ninh gorngv gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc ndaam. Ninh gorngv naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Janx-Gikc nyei waac naaic maaih i joux waac oc. Yiem Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 2 yiemc ninh gorngv heuc mbuo laanh tengx laanh ndaam. Yiem 5 yiemc oc, yiem 5 yiemc ninh gorngv gorqv-mienh oix zuqc ndaam gorqv-mienh nyei. Maaih deix mienh gorngv, hnangv naaic doix-dekc nyei fai? Mv maaih doix-dekc lorqc. Naaic gorngv nyei eix leiz naaic, se gorngv oc meih maaih sic yiem meih ganh nyei maengc, meih ganh mv ndaam meih ganh nyei sic oc, meih mv haih tengx mienh ndaam. Se gorngv meih ganh maaih meih sic yiem meih maengc, meih mv zorc meih ganh nyei maengc nor, meih mv haih tengx meih auv, meih mv haih tengx meih nqox. Naaiv Ging-Sou gorngv naaic yiem dieh norm dorngx ninh gorngv, se gorngv meih ganh maaih nqanx ndiangx yiem jienv meih m'zing naaic, meih mv haih tengx mienh baan la'fapv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv Janx-Gikc waac naaic hnangv nor nyei. Maaih nyungc naaic hniev gorx ngatv jienv mbuo mv haih ndaam mv dongz. Liuz cuotv liuz mienh tengx mbuo naaic mbuo mv haih ndaam. Mv baac maaih nyungc naaic heng nyei mbuo ganh haih ndaam duqv nyei. Yiem Gaa^laa^tie naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Pou-tong nyei naaic mbuo haih ndaam duqv hingh. Mv baac maaih nyungc naaic aqc nyei oc. Nyungc baav yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo ganh zuqc ndaam, mv baac nyungc baav naaic mienh zuqc tengx jienv mbuo ndaam. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yietc nyungc jienv mbuo, mbuo dorng jaa nyei mienh, i hmuangv nyei mienh oc, laanh mv daan hnangv oc, laanh laanh mienh ninh mbuo ganh zuqc ndaam ninh mbuo nyei sic. Ninh mbuo gorqv-mienh ganh ndaam gorqv-mienh nyei oc. Weic zuqc maaih leiz gorngv naaiv naaic yiem mbuo kouv nyei jauv naaic mienh mv nangc haih tengx mbuo oc. Mv baac mienh haih gorngv duqv waac nyungc zeiv oc. I hmuangv mingh zoux gong oc. Meih zoux gong kouv nyei, yie zoux gong kouv nyei oc. Meih mv haih tengx yie ndaam, yie mv haih tengx yie ndaam nyei sic. Mv baac meih nzuonx mingh oc, meih haih gorngv waac longx deix nyei bun doic naaic, meih laanh tengx laanh ndaam oc. Naaiv naaic eix leiz nyungc zeiv bun mbuo mangc taux mbuo nyei fingx naaiv ganh nyungc nyei oc. Nyungc zeiv i hmuangv zoux gong nyei, i hmuangv nzuonx mingh oc. Liuz nzuonx taux biauv mingh hnangv, nqox zueiz jienv auv, ninh mbuo hnamv daaih gorngv auv zuqc mingh zoux gong, zoux gong nyei mv baac zuqc nzuonx daaih zoux hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Zoux daaih mv kuv fai oc, zoux daaih mv horpc hnyouv nor, mv buangv hnyouv gorngv ziex nyungc aqv oc. Naaiv eix leiz bun mbuo mangc taux mv tengx ndaam nyei jauv hnangv nor. Tengx ndaam nor i hiuv duqv i dauh kouv nyei oc. Nzuonx daaih nor mv gunv hnangv nor i dauh tengx jienv zoux. Zoux daaih i dauh juangc jienv nyanc, kuv kuv juangc jienv nyanc oc. Naaic meih zoux nyei sic naaic laanh tengx laanh ndaam hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Mv daan naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gorqv-mienh ganh maaih gorqv-mienh nyei buonc ndaam nor. Naaiv naaic se yietc nyungc jienv nyei gorngv taux hnangv nor, gorngv taux gorqv-mienh maaih gorqv-mienh buonc ndaam oc. Naaiv yie gorngv taux naaiv nor aqc duqv bun mbuo, naaiv gorngv taux mbuo gox baan mbuo gauh bieqc hnyouv deix. Yiem mbuo deic-bung nor mbuo zoux biauv oc. Wuov yiem gu'nguaaic diuh domh ndiangx wuov, mbuo heuc hnyouv biauv. Yiem mbuo biauv naaic maaih camv diuh nyei oc, maaih buo diuh ndiangx oc. Ga'hlen wuov deix i diuh naaic hlo gorx mv fungc aqv, caengx faaux oc. Liuz gu'nguaaic maaih diuh ndaauv gorx jiex wuov diuh wuov oc. M'deix haengh naaic hlo gorx, naaic hlo gorx naaic yietc dauh mienh ndaam mv dongz oc. Hnangv nyungc haengh nor, meih zoux biauv nor, meih oix zuqc lorz mienh daaih tengx meih ndaam, meih dauh ndaam mv ndaangc, meih dauh ndaam nqa'haav, mienh tengx jienv meih ndaam naaic heng nyei. Mv baac se gorngv meih zoux ziangx deix i nyungc mi'aqv oc, zoux ziangx deix i nyungc mi'aqv, meih oix mbaeqc ga'nyiec biauv oc, meih longc mbaeqc meih ga'nyiec biauv nor, hungh heic nyei bun meih. Weic zuqc haaix nyungc oc, meih longc daatv mbaeqc oc, nor meih longc hauv. Liuz wuov zanc meih caeqv hauv daaih, meih deqv hauv naaic, meih nzunc ndaam diuh i diuh, ndaam baav i baav daaih, meih haih zoux duqv dongz nyei. Naaic meih ganh haih ndaam nyei. Mv baac se gorngv dongh wuov jienv nyei wuov deix oc, meih zuqc domh ndiangx deix naaic, meih zuqc longc mienh tengx jienv meih ndaam oc. M'deix naaic mienh ndaam ziangx liuz nor, meih ganh haih zoux daatv wuov deix, meih ganh haih ndaam aqv. Naaic eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic nyungc baav yiem mbuo nyei maengc naaic da'hnangv gomv biauv nor. Domh ndiangx wuov deix mienh tengx jienv meih ndaam, mv baac hauv wuov deix naaic meih ganh zuqc ndaam. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv daan hnangv, yiem mbuo i hmuangv hnangv nor, maaih ziex nyungc sic dongh mbuo buangh zuqc nyei yiem mbuo i hmuangv naaic, mienh mv haih tengx duqv mbuo, mbuo nyei nqox yaac mv haih tengx duqv, mbuo ganh zuqc ndaam nyei. Mbuo ganh zuqc ndaam, mbuo ganh yaac zuqc ndaam-dorng oc. Mbuo nyei nqox yaac fih hnangv. Mv baac nyungc baav naaic mbuo zuqc mbuox mbuo nyei nqox, oix zuqc mbuox mbuo nyei auv, weic zuqc ninh mbuo haih tengx mbuo orn jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv jienv nyei mbuo mangc oc, hnangv mv joux waac naaiv hnangv zoux baeng nyei mienh oc. Gorngv taux gorngv, ninh gorngv taux naaiv, ninh gorngv mbuo zuqc ndaam naaic, ninh gorngv eix leiz bun mbuo hnangv nor, laanh tengx laanh naaic zorc naaic hnangv nor. Naaic Janx-Gikc nyei waac naaic benx taux yie wuov zoux baeng nyei mienh nyei waac fai zoux wuov, zoux mbatc mbiauz nyei mienh nyei waac. Se gorngv ninh mbuo gorngv taux eix leiz nor, se gorngv meih zoux ndie-sai nyei mienh nyei waac yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbungv nauv nor, meih nyei mbungv nauv nor meih zuqc zorqv daaih dorc longx oc, zorc longx mingh. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor zoux, mbuo tengx naaic hnangv nor. Mbungv nauv naaic mbuo zuqc zorqv daaih tengx daaih zorc gapv longx mingh. Se gorngv meih borngz mbiauz nyei mienh oc, meih nyei mbungv waaic mingh oc, nor meih zuqc tengx zorc longx daaih, zuqc zorqv deix hlaang daaih aengx gapv longx daaih zorc mbungv longx daaih. Zoux baeng mienh oc, naaiv ninh gorngv taux nyungc bun mbuo mangc zoux baeng oc. Zoux baeng naaiv mbuo mborqv jaax mbuo buatc domh รถถัง oc, fai domh cie naaic tor domh congx. Cie ndaix haaix nyungc hiuv deix oc, cie ndaix tor mi'aqv, domh cie tor mi'aqv oc. Mv baac zoux baeng nyei mienh oc, mouz laanh mienh ninh mbuo zuqc haaix nyungc oc? Zoux baeng nyei mienh, mouz laanh mienh ninh mbuo ganh zuqc maaih ninh mbuo nyei jorngx. Mouz laanh mienh ganh zuqc maaih ninh mbuo congx. Naaiv ninh mbuo ganh zuqc ndaam ninh mbuo buonc hnangv nor nyei. Janx nyei waac, Janx-Gikc nyei waac hnangv nor. Zoux baeng nyei mienh ninh mbuo ganh zuqc nyiex ninh mbuo jorngx, nyiex ninh mbuo congx. Mv baac mborqv jaax ziangh hoc yietc zungv tengx jienv, maaih cie ndaix, maaih domh รถถัง, maaih ziex nyungc tengx jienv ninh mbuo hnangv nor. Hniev nyei jauv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Mv daan hnangv oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, haaix nyungc dongh yie ganh zuqc ndaam hnangv nor naaic? Haaix nyungc dongh yie ganh nyei maengc yie zuqc ndaam, dongh mienh mv haih tengx yie ndaam, yie ganh zuqc ndaam nyungc? Maaih camv nyungc yaac yie gorngv mbuox mbuo, haaix nyungc dongh mbuo ganh zuqc ndaam, mv maaih haaix dauh tengx mbuo ndaam oc. Mbuo zoux nyei zuiz mbuo ganh zuqc ndaam, mv maaih haaix dauh tengx mbuo ndaam. Mv deix naaiv mv gunv mbuo mbuox mbuo auv, mbuox mbuo nqox, mbuox jiu-baang fai, mbuo zoux nyei zuiz mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Naaiv nyungc bun mbuo mangc taux naaic mv daan hnangv oc, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng mbuo zoux nyei zuiz. Yaac fih hnangv yaac weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz nor, mbuo nyei nyaiv mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Naaic mv maaih haaix dauh tengx meih ndaam nyaiv oc. Naaiv mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo mienh gorngv nor, o, naaiv meih mangc deix ninh domh mienh hmien, mangc deix ninh fu'jueiv hmien, mv haih zeiz oc. Meih zoux nyei nyaiv naaic meih ganh zuqc ndaam-dorng meih ganh nyaiv, mv maaih haaix dauh tengx meih ndaam, weic zuqc meih zoux nyei zuiz meih ganh zuqc nyaiv. Mv daan hnangv oc, mbuo zuangx nyei mbuo ganh siou, naaic yaac mv maaih haaix dauh tengx meih siou duqv, weic zuqc meih ganh zuangx meih ganh zuqc siou. Mv daan hnangv mbuo mangc taux meih mbuo zoux nyei zuiz, mbuo ganh zuqc dingc. Mv deix naaiv mbuo ganh zuqc ndaam, gorqv-mienh ganh zuqc ndaam gorqv-mienh nyei sic oc. Mv daan hnangv nongx nyei sic mbuo mienh mv baac mbuo ganh zuqc ndaam fih hnangv nyei. Mbuo ganh mun, mbuo ganh butv baengc, mbuo ganh ziex nyungc naaic, hnangv yie gorngv nor mbuo ganh zuqc diev. Mv baac mienh haih tengx jienv mbuo zoux nyei oc. Butv baengc nyei mienh oc, meih auv bou wuom bun meih, naaic ninh mbuo tengx meih ndaam aqv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux mouz laanh mienh ganh zuqc ndaam ninh mbuo buonc. Mouz laanh mienh janx nyei waac gorngv maaih mbuo nyei personal responsibility. Mouz laanh mienh naaic maaih mbuo ganh nyei personal responsibility hnangv nor, weic zuqc sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo ganh ginv oc, nyungc-nyungc naaic mbuo ganh ginv, liuz mbuo ganh ginv mbuo nyei buonc. Se gorngv haaix nyungc tengx duqv mbuo, weic zuqc mbuo ginv. Haaix nyungc hoic zuqc mbuo, weic zuqc mbuo ginv. Naaic jienv nyei mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, sienx Yesu mienh ganh ginv nyei buonc naaic, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz naaic maiv haih dauh tengx mbuo ginv. Mbuo ganh ginv oc, duqv longx nyei mbuo ganh yaac ginv. Mv daan hnangv oc, ginv sienx Tin-Hungh, ginv goiv yienc mbuo nyei maengc, ginv dongh guangc dongh mbuo zoux jiex daaih nyei jauv, maiv haih dauh tengx meih duqv. Meih nyei auv haih tengx meih yaac gorngv, O, meih die aah, sienx Tin-Hungh daaih guangc mv deix ga'naaiv maah, guangc mv deix ga'naaiv naaic zoux daaih mv benx puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux daaih mv benx gan longx Tin-Hungh nyei mienh, meih zuqc zoux guangc naaiv. Mbuo nyei auv haih tengx mbuo yiem ga'hlen gorngv mbuox mbuo nyei oc. Mbuo nyei nqox haih gorngv, O, mbuox mbuo nyei auv gorngv, O, zuqc hnangv nor yienc naaiv yienc naaiv haih tengx nyei lorqc. Mv baac meih mbuo ganh zuqc zoux, maiv haih dauh haih tengx mbuo. Mv deix naaiv gorqv-mienh ganh zuqc tengx gorqv-mienh nyei. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mangc taux caux Tin-Hungh jiu tong, caux Tin-Hungh daux gaux, doqc Ging-Sou, zoux ziex nyungc naaiv, dongh mbuo haih hlo yiem Tin-Hungh naaiv, mouz laanh mienh oc, mbuo ganh zuqc ginv mbuo ganh nyei ndaam naaic bun mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo maengc oc, se gorngv auv oc, fai nqox fai oc, ndaam jienv ninh mbuo ganh nyei buonc oc. Gorqv-mienh ganh ndaam gorqv-mienh nyei buonc, gorqv-mienh ganh maaih ninh mbuo nyei responsibility zoux jienv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc. Wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo cingx daaih haih tengx ninh mbuo nyei auv fai tengx ninh mbuo nqox ndaam. Naaiv bun taux jaa nyei mienh oc, ceix ei Ziouv nyei waac ceix jaa hnangv nor. Se gorngv meih mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo ganh nyei maengc oc, ndaam mbuo ganh nyei buonc naaic, mbuo mv haih tengx mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Mbuo yaac mv haih tengx jiu-baang ndaam haaix nyungc. Naaiv jienv nyei oc, jiez gorn yiem mbuo ganh nyei buonc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc zuqc ndaam. Liuz wuov zanc hnoi mbuo mangc taux da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc laanh tengx laanh ndaam oc. Ninh gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc sic, mbuo zuqc laanh tengx laanh ndaam. Hnangv haaix laanh tengx laanh ndaam oc? Laanh tengx laanh ndaam nyei sic se haaix nyungc fai maaih haaix nyungc eix leiz? Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo zorqv duqv zuqc haaix dauh zoux dorngc mingh, haaix dauh zoux haaix nyungc zuiz dorngc oc, mbuo buatc wuov, mbuo zuqc tengx ninh mbuo dorh ninh mbuo nzuonx daaih, dorh ninh mbuo nzuonx daaih, dorh nzuonx daaih zoux horpc. Hnangv mbungv nauv oc, mbungv nauv mingh dorh daaih daaux horpc. Hnangv mungz tong mingh daaih mbiev horpc. Hnangv zoux baeng nyei mienh oc, gorqv-mienh ganh zuqc nyiex gorqv-mienh nyei jorngx, gorqv-mienh ganh zuqc ndaam gorqv-mienh nyei congx. Mv baac ndaam jienv mbuo yietc jauv mingh mborqv jaax hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, bun mbuo mangc taux mv joux waac naaiv, bun mbuo mangc taux gorngv mbuo hnangv nor laanh tengx laanh ndaam dongh hniev nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor tengx mienh. Lengc jeiv nyei yiem i hmuangv oc, gorngv taux gorngv ceix jaa yiem i hmuangv oc. I hmuangv naaic mbuo hnangv nor ceix jaa oc. Se gorngv auv mun oc, janx nyei waac hnangv nor, se gorngv mbuo gengh oix ceix mienh hnangv nor, maaih deix mienh mbuo gorngv baac gengh hnangv nor nyei fai? Yie naaic gaax mbuo, auv mun, nqox yaac mun. Haaix nyungc zuqc zuqc nqox, haaix nyungc yaac zuqc zuqc auv fih hnangv. Janx nyei waac hnangv nor gorngv taux mbuo i hmuangv naaic, ninh mbuo haaix nyungc mun zuqc wuov dauh, mun zuqc wuov dauh aqv. Naaiv se da'haih laanh tengx laanh ndaam oc. Se gorngv haaix nyungc mun zuqc nqox oc, mv mun zuqc auv nor, auv fu haih guen taux gorngv zuqc tengx ninh ndaam. Mv baac weic zuqc i hmuangv naaic benx yietc norm sin, se gorngv sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv i hmuangv benx yietc norm sin nor, horpc zuqc mun zuqc auv yaac mun zuqc nqox, mun zuqc nqox yaac mun zuqc auv. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor, mv daan gorngv mun zuqc nqox mun zuqc auv hnangv, haaix nyungc nyauv zuqc nqox yaac horpc zuqc nyauv taux auv, haaix nyungc nyauv taux auv horpc zuqc nyauv taux nqox. Se gorngv hnangv nor maaih mv nyungc jiu tong oc, nor se da'haih laanh haih tengx laanh ndaam. I hmuangv hnangv nor ndaam oc, mv gunv maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc juangc jienv ndaam heng fai hniev yiem mbuo nyei maengc naaiv. I hmuangv hnangv nor, yie mv hiuv duqv mbuo mv baac sortv nyiex jui fai haaix nor, mv baac yie gorngv mbuox mbuo wetv hlauv oc. Yie mbuo wetv hlauv, yie maaih biei bom hlauv wetv, yie gorngv mbuox mbuo jiex daaih wuov oc. Liuz yie mbuo hnamv jienv gorngv yie mbuo i dauh seng oc, meih wetv bom, yie wetv bom fih lomh nyei, mangc gaax haaix dauh wetv duqv gauh siepv oc, hnangv nor seng nor. Nor hnangv nor seng nor, maaih daaih haih kuei deix nyei weic zuqc se gorngv meih jienh nor meih longc qaqv gauh wetv oc, wetv ziangx meih nyei mv baac mienh mv ziangx ninh mbuo nyei oc. Liuz nor hnangv nor naaic nor meih wetv ziangx meih zuqc mingh tengx jienv mienh wetv. Liuz wuov zanc hnoi yie mangc taux hnangv nor, mv zeiz hnangv naaic kouv horc wetv liuz kouv daaih zueiz jienv ndau oc, mv maaih dauh nunz jienv meih hnyouv, heuc jienv meih oc. Ninh mbuo gorngv, Ov, mv siaaux, yietc dauh wetv yietc bom naaic, nongc yietc mong naaic mv ziangx. Hnangv nor yie mbuo zuqc yienc za'eix daaih i dauh juangc bom wetv. Hnangv nor nor, meih wetv daaih meih kouv nor meih zueiz jienv hitv kuonx, liuz meih gorngv waac hopv wuom. Liuz yie wetv, yie wetv daaih yie kouv nor, liuz taux meih wetv, mv baac liuz mbuo mangc jienv ziangh hoc meih wetv i buon dingh, yie wetv i buon dingh, hnangv nor gauh siepv. Maaih hnoi yie mbuo yietc hnoi hnangv nor wetv oc, wetv duqv dien hnangv. Liuz da'nyeic nzunc yie mbuo yienc daaih juangc jienv laanh tengx laanh ndaam. Meih wetv liuz mingh hitv kuonx, yie wetv liuz hitv kuonx oc. Liuz hnangv nor juangc jienv wetv gengh siepv gorngv fungc aqv. Weic zuqc hnangv nor nor, meih wetv yie mangc jienv meih wetv nyei, meih mv haih ga'hlen nyorqv dien nyorqv dien zueiz jienv ndau nziaauc oc. Meih gengh zuqc longc qaqv nyorqv nyei. Liuz wuov zanc hnoi hnangv nor zoux liuz yie buatc laanh tengx jienv laanh hnangv wetv gengh buatc duqv siepv haic. Naaiv fih hnangv nyei oc, mbuo ndaam ga'naaiv mienh mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv meih ganh ndaam yietc nqanx ndiangx oc, ndaam mbu'ndongx naaiv hniev gorx, i bung dopv njiec daaih hniev gorx. Mv baac meih ndaam yietc bung, mienh ndaam yietc bung naaiv gengh haiz heng duqv camv. Ih hmuangv naaic hnangv nor oc, mbuo naaic mv gunv gorngv haaix nyungc hniev fai haaix nyungc heng fai mbuo tengx jienv laanh tengx laanh ndaam. Naaiv bun mbuo mangc taux oc, weic naaiv hnangv nor haih tengx laanh ndaam oc. Yie gorngv taux benx practical bun mbuo mangc taux ih hmuangv laanh tengx laanh ndaam naaic hnangv nor oc. Mbuo zuqc suonc hnyouv suonc eix nyei bun doic. Mv gunv maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc mv baac, se gorngv mbuo ih hmuangv haih suonc hnyouv suonc eix nyei bun doic nor, mbuo nyei maengc sung duqv camv nyei. Haih tengx ndaam oc. Nyungc zeiv hnangv nor, se gorngv nqox buangh zuqc haaix nyungc oc, naaiv eix leiz bun mbuo mangc taux zoux gong naaiv mbuo maaih ziex nyungc hoic nyei oc. Janx hoic mbuo, mbuo nyei gong-dorc hoic mbuo maaih ziex nyungc oc. Se gorngv mbuo zoux gong nzuonx daaih kouv nyei oc, mv baac mbuo auv bieqc hnyouv mbuo gorngv nyei, mbuo yaac gorngv waac longx nyei bun mbuo nyei auv oc. Mv gunv gorngv mienh hoic mbuo, mbuo nyei auv mv dorngc mbuo, mbuo nyei fu'jueiv mv dorngc mbuo oc, mv baac mbuo nzuonx daaih mbuo gorngv waac longx nyei bun ninh mbuo oc, liuz ninh mbuo yaac dau longx nor, mbuo haiz heng nzengc tengx mbuo ndaam oc. Se gorngv yiem wuov gong wuov mienh gorngv ziqv mbuo, gorngv hoic mbuo, gorngv mbuo zoux mbuo zungv ga'qiex mv cuotv aqv. Mangc mv duqv nzuonx taux biauv oc, mbuo nyei auv gorngv dien mv zuqc mbuo, mbuo qiex jiez gorngv ninh mbuo oc. Mbuo gorngv horpc ninh mbuo oc, wuov zanc hnoi ninh mbuo aengx qiex jiez daaih gorngv horpc mbuo. Laanh aengx zoux daaih bun mbuo aengx gauh hniev jiex. Mbuo mv longc suonc hnyouv suonc eix nyei laanh tengx laanh ndaam. Weic sic naaic haih zoux bun mbuo oc. Sic naaiv mv daan bun mbuo zoux bun mbuo qiex jiez oc, sic yaac zoux bun mbuo haih guaix doic. Sic zoux bun mbuo guaix doic oc, mv daan haih guaix doic hnangv, sic yaac zoux bun mbuo maaih ziex nyungc nyei haih nzaeng haih ziex nyungc. Mv deix zungv naaiv bun mbuo mv zeiz laanh tengx laanh ndaam oc. Se gorngv laanh tengx laanh ndaam naaic, mun nyei jauv mbuo laanh haih korv-lienh laanh, laanh haih hnamv laanh, laanh haih mbuoqc laanh, laanh haih orn laanh nyei hnyouv, haih tengx jienv daux gaux oc. Daux gaux naaic jienv jiex bun mbuo nyei doic. Yiem naaiv yie sienx gorngv mbuo zoux auv nyei mienh mbuo hnoi-hnoi daux gaux weic mbuo nyei nqox nyei. Yie sienx gorngv mbuo zoux nqox mienh mbuo hnoi-hnoi daux gaux weic mbuo nyei auv. Naaic jienv jiex mbuo haih zoux oc. Se gorngv mbuo haih daux gaux weic mbuo nyei auv, haih daux gaux weic mbuo nyei nqox nyei mienh nor, hungh heic nyei bun mbuo hnamv ninh mbuo, hungh heic nyei bun mbuo mbuoqc ninh mbuo, laanh mbuoqc laanh, liuz bun mbuo laanh tengx laanh ndaam. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv meih mv horpc m'dauh mienh, meih caux m'dauh mienh mv horpc nor, meih mv oix daux gaux weic ninh mbuo, weic zuqc meih caux Tin-Hungh gorngv waac. Zeiz hnangv. Se gorngv haaix zanc meih caux meih auv mv horpc, meih nqox mv horpc nor, meih fu oix caux Tin-Hungh gorngv waac zueiz jienv ndau. Nyungc zeiv oc, meih qiex jiez liuz meih auv oc, meih nyanc hnaangx nor, mv haaix dauh oix daux gaux oc. Weic zuqc nzauh jienv daaih naaic, gaax jienv gorngv qiex jiez liuz yie, ih zanc gorngv ninh caux Tin-Hungh gorngv waac nor, meih nqox nzauh jienv, meih auv hnangv nor gorngv, meih auv nzauh jienv hnangv nor gorngv, wuov nzunc hnoi meih nyiemc liuz zuiz nor, se daaih hungh heic daux gaux. Se gorngv mbuo haih daux gaux weic mienh naaic, weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh horpc nyei, mbuo caux i hmuangv horpc. Naaic jienv nyei oc, bun mbuo mangc taux naaic. Yie gorngv norm waac-fangx bun mbuo mangc taux, mbuo gauh bieqc hnyouv deix gorngv taux laanh tengx laanh ndaam oc, hnangv nor tengx laanh ndaam. Ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh zunh doz mienh oc. Zunh doz mienh mingh taux norm laangz zoux ndeic mienh, laih ndeic mienh, mingh taux mv buonc mienh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz mv buonc mienh maaih i dauh ngongh. Mv deix i dauh ngongh naaic maaih dauh ngongh gox. Ngongh gox daaih naaiv mv maaih qaqv lorqc, yangh jauv zungv mbuo haaix jangx nqipv jienv m'zing nor, saau deix zaux, saau deix zaux hnangv. Maaih dauh ngongh gox mingh haaix ndau zoux haaix nyungc buatc donc nyei, buatc haaix jangx mv maaih qaqv, buatc haih daic nyei. Ngongh gox hnangv nor. Mv baac maaih dauh ngongh lunx nor, ndin gorngv fu aqv, biu naaiv biu wuov, ndiqv naaiv biu wuov, nqorngv zong ndau zong wuov, buatc henv gorx. Liuz gorngv meih deix i dauh naaic hnangv nor, maaih dauh naaic gox, maaih dauh naaic lunx naaic, nongx daaih mv fih hnangv. Mv baac liuz taux maaih hnoi naaiv buatc ninh mbuo mingh laih ndau oc, ninh mbuo dorh i dauh daaih zoux jauv an jienv ngongh, ninh dorh jienv gaax jienv jaang oc, i dauh jauv tor. Mv baac liuz buatc lunx dauh haaix zanc kuh mingh ndaangc hnangv, kuh mingh ndaangc hnangv, buatc gox dauh yangh jauv donc nyei nqa'haav nqaang, buatc lunx dauh mingh ndaangc hnangv. Liuz dauh zunh doz mv bieqc hnyouv oc, zoux haaix nyungc i dauh mv zeiz jauv mingh. Liuz nqa'haav ninh naaic dongh buonc mienh, ninh gorngv, zoux haaix nyungc meih nyei ngongh lunx wuov dauh mienh oc, ngongh lunx kuh mingh wuov ndaangc hnangv. Ngongh gox buatc donc nyei yangh jauv donc hnangv, ngongh lunx ndin jienv mingh wuov ndaangc. Ninh gorngv, meih hiuv nyei, ngongh mv baac hiuv duqv nyei oc. Mbuo hoqc taux gorngv laanh tengx laanh ndaam nor wuov, weic zuqc mingh wuov ndaangc daaih naaic baeng gauh hniev oc, haaix nyungc dorngx hniev yie ga'ndiev ndau naaic ninh baeng nzengc mi'aqv. Ga'hlen wuov dauh ngongh gox naaic tengx ninh baav jienv deix hnangv. Mv zuqc tor ndongc haaix aqv. Hniev kouv deix naaic lunx dauh zoux mi'aqv. Laanh tengx laanh ndaam naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux saeng-kuv zungv hiuv duqv nyei. Gorngv buatc mv dauh ngongh gox haic, yiem naaiv lauh haic ninh mv henv aqv, yie zuqc mingh ndaangc tengx deix ninh. I hmuangv yaac hnangv nor. Nyei nqox gox aqv, yie zuqc tengx deix ninh, gauh kouv deix mv benx nyungc. Nyei auv gox aqv, ninh sin gauh mau deix, yie gauh heng deix, yie tengx deix ninh mv benx nyungc oc. Mv zuqc fih funx nyei. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, mv zeiz gorngv, o, meih jiex nzunc sin oc, meih jiex nzunc sin hopv gu'nguaaz, meih, yie zuqc jiex nzunc aqv, mv nzunc taux meih aqv. Bueix jienv njormh oc, zong zong deix meih nqox heuc taux meih ziouc mv zuqc funx hnangv nor. Meih zoux kouv deix, meih haih zoux nyei zoux deix oc, weic zuqc haaix nyungc dongh meih haih nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv oc, yie mbuo mangc taux maaih ziex nyungc naaic mbuo jangc dorn nyei gong, maaih ziex nyungc naaic sieqv dorn nyei gong. M'jangc dorn zoux gauh camv deix mv zuqc funx, sieqv dorn zoux gauh camv deix mv zuqc funx. Meih zoux kouv deix duqv nyei, weic zuqc haaix nyungc oc, meih tengx wuov dauh ndaam. Ngongh naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor hiuv duqv taux naaic. Mbuo haaix zanc oc, hnangv nor mbuo naaic gaax yie, hnangv nor yie haaix zanc se zuqc tengx ninh ndaam? Ninh ganh maaih ninh ganh nyei buonc ndaam nor ni, yie haaix zanc zuqc tengx ninh ndaam ninh nyei buonc? Norm-norm ziangh hoc meih zuqc tengx ndaam nyei oc. Mv gunv gorngv meih maaih jienv meih ganh nza'hmien buonc ndaam, mv baac norm-norm ziangh hoc meih zuqc tengx mienh ndaam. Weic zuqc haaix nyungc meih zuqc tengx mienh ndaam oc? Yiem meih nyei maengc naaic, Hnangv norm ziangh hoc, dongh meih nyei auv meih nyei nqox maaih kouv naanc nyei ziangh hoc, meih qiemx zuqc jiex naaic, meih hiuv duqv nyei oc, mbuo zoux auv nyei mienh oc, se gorngv oc mbuo laanh ceix laanh yiem Ziouv naaic, se gorngv meih nqox maaih kouv naanc naaic, meih gorngv longx nyei yietc joux waac haih yienc nzengc ninh nyei fiem-fingx, haih yienc nzengc ninh za'eix, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv nduqc joux longx nyei waac yienc nzengc mienh nyei hnyouv. Mv baac meih aengx gorngv yietc joux daaih mv benx nyei waac nor, hoic daaih oc, aengx hniev nzengc. Weic naaiv mbuo haiz maaih deix mienh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic oc, haiz mienh gorngv longx nor, ninh mbuo gorngv, Ov, hnangv nor hnangv oc. Haiz mv benx nyei nor, gengh gauh fatv laic duqv aengx gauh kouv jiex. Dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc laanh tengx laanh ndaam. Mv daaih naaiv zuqc hoic nyei ziangh hoc, zuqc nzauh nyei ziangh hoc, zuqc buangh zuqc hnyouv sic nyei ziangh hoc, heiv sic nyei ziangh hoc, zuqc buangh zuqc mun nyei ziangh hoc, mv deix naaiv tengx qiemx zuqc jiex oc. Yie gox nzengc aqv oc. Zuov lamh duqv 40 hnyangx kouv hoqc duqv naaiv hnangv. Maaih deix mienh mbuo hoqc camv nyei, doqc camv baac se gorngv zoux jangc dorn mienh oc, mbuo buatc mbuo nyei auv dongh nzauh nyei ziangh hoc, maaih hnyouv nyiemv nyei ziangh hoc, mun nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyiemv nyei ziangh hoc naaic, meih mv zuqc dorh norm ziangh hoc daaih njaaux ninh mbuo fai dorh norm ziangh hoc daaih gorngv haaix nyungc haih orn ninh mbuo lorqc. Meih yiem jienv ninh mbuo ga'hlen, qam jienv ninh mbuo naaic gaux bun ninh mbuo oc. Ziex hnyangx, 40 hnyangx sai hoqc duqv naaic, weic zuqc hoqc taux zinh ndaangc mbuo naaic, o, mienh nzauh mienh nyiemv naaic, mbuo zuqc gorngv orn ninh mbuo, mbuo zuqc gorngv deix waac daaih ninh mbuo haih tengx duqv ninh mbuo. Mbuo mv zuqc gorngv haaix nyungc lorqc, mbuo souv jienv ninh mbuo ga'hlen, yiem jienv ninh mbuo ga'hlen, mbuo muangx ninh mbuo longc normh oc, bun ninh mbuo, bun mbuo normh ninh mbuo naaic, mbuo gauh tengx duqv ninh mbuo ndaam. Weic zuqc ninh mbuo oix gorngv ninh mbuo sic, gorngv ninh mbuo nzauh bun mbuo, ninh mbuo mv oix mbuo, mbuo cuotv tengx za'eix. Butv baengc mienh yaac hnangv nor, bueix jienv ndie-sai biauv naaic, meih mv zuqc nzunc nzunc mingh taux gorngv mbuo haih gorngv bun ninh mbuo haih duqv longx oc. Mbuo mingh taux mangc dangh ninh mbuo yiem jienv ga'hlen, ninh mbuo yaac buatc mbuo. Hnangv nor haih gaux bun ninh mbuo. Camv nyei oc. Deix baav naaic mbuo mv zuqc longc nzuih gorngv, mbuo longc sin taux wuov, longc m'zing taux wuov. Yie haiz mbuo mienh gorngv oc, o, yie mbuo daaih taux naaiv zoux haaix nyungc lorqc, dorh norm m'zing daaih mangc. Meih hiuv duqv aqv, dorh norm m'zing daaih mangc naaic gauh jienv jiex nyungc-nyungc aqv oc, bun taux mbuo. Nzunc baav naaic dorh norm m'zing daaih mangc naaic mv dorngc oc. Dorh nzuih daaih gorngv naaic haih dorngc nyei. Yie hiuv duqv mbuo mv hnangv nor lorqc, mv baac yie naaic hnangv nor. Dorh m'zing mingh mangc mienh naaic mv dorngc jiex nzunc oc. O, mbuo mv longx oc, yie daaih mangc mbuo, mangc liuz mingh mi'aqv oc. Mv baac dorh nzuih gorngv naaic deix baav haih gorngv dorngc mienh nyei, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo gorngv nyei, mv hiuv duqv mienh nyei sic. Laaix, o, nyanc mv nyungc ndie maah, haih longx aqv oc, meih baengc naaiv daaih. Gorngv dorngc mienh oc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Weic haaix nyungc mbuo laanh oix zuqc tengx laanh ndaam nyei sic oc. Da'yietv nyungc oc, mbuo hnangv nor zoux naaic, i hmuangv naaic, mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo benx i hmuangv daaih mbuo hnangv nor zoux. Mv baac da'yietv jiex nyungc naaic weic zuqc mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo muangx Tin-Hungh waac. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Se gorngv meih tengx yie ndaam, yie tengx meih ndaam naaic, mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, meih tengx yie, yie tengx meih naaic hnangv nor. Liuz mbuo benx zuangv Yesu nyei mienh. Mienh mangc buatc mienh gorngv, O, deix i hmuangv naaic hnangv nor. Mv zuqc nyei oc. Se gorngv mienh buatc mbuo i hmuangv nanv jienv buoz mingh haaix ndau naaic, yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Mv zuqc nyei taux se gorngv mienh gorngv, M'deix i hmuangv naaic laanh tengx laanh ndaam nyei. M'deix i hmuangv naaic laanh hnamv laanh. M'deix i hmuangv naaic laanh mbuoqc laanh. M'deix i hmuangv naaic laanh tengx laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh, laanh nor maaih hnyouv suonc bun laanh. Naaic m'deix mv benx nyei sic, benx ceng nyei sic oc. Weic zuqc mv gunv mienh haaix nor gorngv baac mbuo i hmuangv naaic maaih horpc fim doqc benx longx nyei sic bun taux meih mbuo. Mv baac oc, yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Ndaangc mbuo haih hnangv nor zoux oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo ganh zuqc ndaam mbuo ganh nyei sic caux jienv. Mbuo ndaam mbuo nyei sic liuz, mbuo se haih tengx mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox ndaam. Yie gorngv nzutc nor waac oc, yietc nyungc sic yiem naaiv seix zaangc, yietc nyungc jauv yiem naaiv baamh gen naaiv oc, mbuo mouz laanh baamh mienh aqv, mbuo maaih sic, mbuo maaih nzauh, mbuo maaih hniev jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz gorngv laanh laanh mienh maaih nyaanh, mv baac mbuo laanh laanh mienh maaih sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz gorngv laanh laanh mienh maaih wangc siangx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo mouz laanh mienh maaih sic nyei. Mv gunv mbuo gorngv mbuo buatc dauh mienh njiec njiec, mv baac ninh mbuo maaih sic, maaih nyungc sic yiem mbuo nyei maengc nyei. Weic naaiv oc, mbuo maaih, Janx nyei waac gorngv mbuo maaih burden. Janx nyei waac gorngv something that we all have in common. Naaic se burdens oc. Yietc nyungc common mbuo maaih, mbuo juangc jienv maaih naaic, mbuo maaih burden. Mbuo hnangv nor laanh tengx laanh ndaam hnangv nor naaic, mbuo maaih sic nyei, hnangv nor mienh hnangv tengx mbuo ndaam. Ndaangc mienh haih tengx mbuo ndaam naaic, mbuo zuqc mbuox mienh nyei oc. Weic naaiv jiu tong naaic jienv oc, i hmuangv naaic ceix jaa ei Ziouv naaic zuqc maaih jiu tong. Jiu tong naaic hnangv nor, mbuo maaih sic naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo bingx jienv mbuo nyei nqox, mbuo bingx jienv mbuo nyei auv, mbuo nyei sic mbuo mv haih mbuox mienh mv zeiz. Zorqv mbuo mv mbuox mienh, mienh hnangv naaiv hiuv duqv tengx mbuo ndaam oc. Naaiv mbuo zien nyei oc. Se gorngv mbuo mv haih zorc mienh butv nyei baengc oc, mv baac mbuo haih mangc taux ninh mbuo nyei baengc, mbuo haih mingh taux liuc leiz taux ninh mbuo nyei baengc. Naaiv jienv nyei oc, mbuo mv haih zorc mienh nyei hnyouv oc, mv baac mbuo haih gorngv waac, haih zoux sic, haih nunz ninh mbuo hnyouv, haih orn ninh mbuo hnyouv. Yiem Gaa^laa^tie Sou oc, 6 zaang 5 yiemc oc, caux 6 zaang 2 yiemc gorngv taux gorngv sic yiem maengc. Mouz laanh mienh aah, maaih sic yiem maengc. Janx nyei waac heuc burdens oc. Mv nyungc sic yiem maengc naaiv mbuo mouz laanh maaih. Maaih nyei oc, meih nyei sic meih zuqc ndaam. Mv baac dongh meih ndaam mv dongz deix, ndaam hniev deix, heuc mienh tengx jienv meih ndaam, mbuox mienh taux meih nyei sic, liuz mienh haih tengx meih ndaam yiem meih nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc, gorngv taux gorngv maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo mv oix ndaam ninh mbuo ganh sic. Se gorngv haaix dauh zoux auv nyei mienh, zoux nqox mienh, ninh mbuo mv ndaam ninh mbuo ganh sic nor, mv daan gorngv ninh mbuo ganh nyei sic hoic ninh mbuo ganh, ninh mbuo nyei sic yaac hoic taux ninh mbuo auv, hoic taux ninh mbuo nqox. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaiv i hmuangv hnangv nor, se gorngv meih ganh nyei sic meih mv ndaam oc, meih ganh nyei buonc meih mv ndaam oc, meih pien ninh bun fai pienv bun meih ganh nyei auv fai meih nqox tengx jienv ndaam, mbuo buatc oc, weic naaiv maaih ziex dauh mienh oc, ninh mbuo nqox mv maaih responsibility, ninh mbuo auv mv zoux aqv, mv longc responsibility aqv, liuz hoic ninh mbuo auv, hoic ninh mbuo nqox, nduqc dauh mienh ganh ndaam hnangv. Naaic hoic ninh mbuo oc, wuov nzunc mbuo buatc hiev njiec hnangv nor. Lengc jeiv yiem jaa jauv nor, se gorngv mbuo oix ei Ziouv ceix mbuo nyei jaa oc, da'yietv mbuo zuqc laanh hnamv laanh, da'nyeic mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh, da'faam mbuo zuqc laanh tengx laanh ndaam. Mv baac ndaangc mbuo haih tengx mienh ndaam, mbuo zuqc ndaam mbuo ganh nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo buatc oc, mbuo nyei jaa naaic mbuo hnamv zaic jaa. Zinh ndaangc mbuo dorng jaa daaih mbuo gorngv dongh mbuo mv gaengh dorng jaa ziouc nduov hnamv, nduov a'hneiv, nduov oc. Ih zanc mbuo dorng daaih mbuo gauh fatv oc, weic zuqc mbuo maaih nyungc jaa. Maaih haaix dauh mv oix nyungc jaa? Se gorngv mbuo oix maaih nyungc jaa, mbuo jiez gorn oc, zoux nyungc-nyungc weic mbuo hnamv. Zoux nyungc oc, mbuo hnamv taux dauh mienh, liuz mbuo mbuoqc taux dauh mienh, liuz mbuo tengx taux dauh mienh ndaam. Mbuo hnangv nor zoux bun taux mbuo nyei auv, hnangv nor zoux bun taux mbuo nyei nqox oc, liuz mbuo buatc mbuo nyei jaa jiez gorn yienc dongh mbuo hnamv zaic nyei jaa. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, lengc jeiv yiem jaa nor, meih ganh nyei gong meih ganh zuqc zoux, auv nyei gong auv ganh zoux, nqox nyei gong nqox ganh zoux, mv baac nyungc baav gong i dauh zuqc juangc jienv zoux. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv oc, maaih sic oc, hnangv ga'naaiv ngatv jienv mbuo hniev oc, laanh zuqc tengx laanh ndaam. Nzunc baav hungh hec bun mbuo bouh nyei oc, mbuo ganh bouh aqv. Maaih dauh baav mienh aah, ninh mbuo maaih sic oc, zoux auv mienh zoux nqox mienh, ninh mbuo mv oix mbuox ganh dauh tengx ninh mbuo. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo ganh haih nyei nyungc aqv. Ninh mbuo bouh mv dongz oc, jaa bouh jaa hniev, jaa bouh jaa hniev, jaa ngatv ninh mbuo, ninh mbuo jaa kouv oc. Ngatv douc nor hoic zuqc ninh mbuo yaac hoic zuqc ga'hlen nyei mienh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo oc, se gorngv hnangv nor yie mv maaih jaa ni, yie mv maaih auv mv maaih nqox ni nor, haaix dauh tengx yie? Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, se gorngv meih mv maaih jaa, mv maaih auv, mv maaih nqox tengx meih oc, Ging-Sou ninh gorngv maaih dauh mienh tengx meih ndaam nyei. Ninh gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv yiem Ging-Sou ninh gorngv, Singx Nzung Sou 55 zaang 22 yiemc ninh gorngv, Zorqv meih nyei kouv naanc fungx bun Ziouv, ninh zungv oix baav jienv meih. Ninh yietc liuz maiv bun kuv mienh zuqc ndanc dongz. Yesu haih tengx meih oc, dongh meih buangh zuqc nyei. Mv gunv gorngv meih mv maaih baamh mienh, mv maaih jaa, mv maaih nqox, mv maaih auv tengx meih, mv baac maaih Yesu tengx meih. Mv gunv meih maaih jaa, maaih nqox oc, maaih auv haih tengx meih, meih yaac maaih Yesu haih tengx meih. Yesu haih tengx meih ndaam, haih tengx meih, mv daan gorngv haih tengx meih ndaam, haih caux jienv meih ndaam. Maaih deix mienh ninh mbuo oix Yesu tengx ninh mbuo ndaam ninh mbuo nyei sic mi'aqv. O, yie zoux nyei sic oc, sueih binc nor, yie zoux dorngc mv baac tov Yesu tengx zorqv nqoi tengx yie ndaam duqv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor lorqc. Meih zoux nyei sic meih ganh zuqc ndaam-dorng. Ninh tengx jienv meih ndaam nyei, meih ganh zuqc ndaam. Gorngv taux naaiv, maaih dauh mienh ninh gorngv taux, ninh buatc norm waac-fangx ninh gorngv, ninh mbeix buatc ninh taux ninh nyei maengc ninh mbeix buatc oc. Ninh hnamv taux ninh gorngv, liuz haaix zanc ninh buangh zuqc, ninh buatc taux gorngv Yesu caux ninh yangh jauv yiem wuov koiv-hlen, buatc maaih i norm zaux oc, caaiv jienv wuov sai-ziou mingh, i norm zaux caaiv jienv mingh. Liuz mv baac ninh haaix zanc ninh buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, buatc maaih nduqc norm zaux hnangv. Buatc mbuo mienh waac gorngv zaux-mienv fai, buatc maaih nduqc norm zaux-mienv yietc doix hnangv nyei, maaih buatc yietc doix hnangv. Yietc gau nor buatc maaih i doix oc, buatc ninh nyei caux jienv Yesu nyei yangh jienv wuov koiv-hlen mingh. Mv baac haaix zanc ninh buangh zuqc sic yiem ninh nyei maengc nor, ninh buatc maaih nduqc norm zaux caaiv hnangv. Mv baac maaih nduqc doix zaux caaiv caaiv jienv wuov hnangv. Ninh mv bieqc hnyouv oc. Ninh gorngv, zoux haaix nyungc yie buangh zuqc sic naaic kungx buatc maaih nduqc dauh mienh nyei naaic hnangv. Mv baac Yesu yiem haaix? Maaih deix mienh nyei maengc mv baac hnangv nor, yie buangh zuqc sic Yesu yiem haaix? Mv baac ninh naaic gaax Yesu, Ziouv aah, dongh yie buangh zuqc sic kouv jiex nyei ziangh hoc yie mangc taux oc, buatc maaih nduqc doix zaux-mienv hnangv, meih yiem haaix? Yesu gorngv mbuox ninh oc, dongh meih buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic, maaih nduqc doix zaux-mienv naaic mv zeiz meih nyei, naaic yie nyei. Dongh meih buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic yie hopv jienv meih, yie bouh jienv meih, naaic yie nyei zaux-mienv, yie ndaam jienv meih, yie nyiex jienv meih. Naaiv bun mbuo mangc taux, fih hnangv nyei gorngv taux bun mbuo mangc taux naaic, mbuo maaih ziex dauh mienh mbuo zueiz jienv naaiv oc, mbuo maaih sic nyei, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox haih tengx jienv mbuo ndaam nyei, mv baac mbuo mv mbuox taux ninh mbuo. Mbuo mv mbuox taux ninh mbuo, Yesu oc, mbuo yietc zungv mv mbuox taux Yesu tengx jienv mbuo ndaam. Yie gorngv taux naaiv oc, zinh ndaangc yie mbuo deic-bung, maaih dauh mienh nyiex jienv jui hniev gorx yietc jui maeqc nor nyiex jienv nzuonx. Ninh nyiex jienv nzuonx taux wuov jauv yiem wuov nie-mbung oc. Liuz maaih dauh mienh niouv jienv lotv tuakv oc, taux wuov ga'hlen buatc korv-lienh haic, dauh gux nyiex jienv naaic hniev haic. Liuz ninh dingh jienv wuov heuc wuov dauh mienh bieqc gu'nyuoz ninh cie nor, ninh bieqc gu'nyuoz zueiz jienv. Bieqc gu'nyuoz zueiz jienv mv baac corc nyiex jienv m'jui maeqc jienv diqc daanz. Zueiz jienv gu'nyuoz cie nyiex jienv. Niouv cie mienh mv haih fu zoux aqv, buatc ninh korv-lienh haic, yangh jauv nyiex jienv kouv tor jienv ninh. Dingh jienv cie ninh gorngv, Dorc, meih zorqv meih nyei m'jui maeqc tutv njiec daaih an jienv nyei cie nqa'haav nqaang maah! Liuz nor wuov zanc meih mv kouv. Liuz dauh gux gorngv mbuox niouv cie dauh mienh gorngv, Yie haiz mv oix njauv meih aac. Meih zungv tor jienv yie, yie mv oix meih aengx tengx liemh liemh nyei maeqc tor, yie nyiex jienv gauh yaauc deix. Mbuo maaih deix dangh mbuo bieqc hnyouv taux naaic lorqc. Maaih ziex dauh mbuo naaic hnangv nor. Yesu bouh jienv mbuo mv baac mbuo gorngv, O, yie mv oix Yesu tengx yie, mv oix tutv dongh yie maaih nyei deix jauv bun Yesu. Mv oix tutv dongh yie nyei jauv bun Yesu oc. Yie ganh oix nyiex jienv zeiz lorqc, Yesu bouh jienv yie lorqc, nyei auv bouh jienv mv baac yie mv oix tutv bun Yesu. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo oc, Zorqv meih nyei kouv naanc fungx bun Ziouv, ninh zungv oix baav jienv meih. Ninh yietc liuz maiv bun kuv mienh zuqc ndanc dongz. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, mbuo tutv njiec dongh mbuo maaih fai? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh nyiex ga'naaiv kouv, Yesu gorngv haaix dauh nyiex ga'naaiv kouv yiem ninh mbuo nyei maengc, gaanv daaih tutv njiec yiem nyei nza'hmien. Ih ndorm mbuo maaih haaix nyungc kouv nyei fai? Mbuo maaih haaix nyungc mbuo qiemx zuqc tutv njiec bun Yesu, yiem Yesu nza'hmien nyei fai? Maaih haaix nyungc dongh mbuo ndaam jienv mbuo haih ndaam duqv dongz nyei? Maaih haaix nyungc dongh mbuo ndaam mv dongz, meih mbuo mbuox mienh tengx jienv mbuo ndaam fai? Mbuo gorngv, O, tengx yie daux gaux weic naaiv. O, mbuox mbuo auv, mbuox mbuo nqox, yie maaih nyungc sic yie zanc-zanc oix zuqc hoic jienv yie, morh linc jienv yie, tengx deix yie duqv nyei fai? Mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh ih hnoi oc, yiem yie nyei jaa, yiem nyei i hmuangv naaiv, yie mbuo gorqv-mienh tengx gorqv-mienh ndaam nyei fai? Gorqv-mienh tengx gorqv-mienh ndaam fai? Yie ganh mienh ndaam yie ganh nyei buonc nyei fai? Da'yietv oc, yie ganh ndaam yie buonc nyei fai? Da'nyeic, yie mbuo laanh tengx laanh ndaam nyei fai? Fai mv zeiz, o, yiem yie mbuo jaa naaic, haaix nyungc nor yie bun ninh hniev jiex hoic ninh ndaam oc, hoic ninh nyiex oc. Hnangv wuov deix Gaux^li Janx naaiv gorngv yie mbuo leiz-fingx naaic, yietc jui ga'naaiv bun ninh ganh auv tengx ndaam hnangv. Maaih ziex dauh mbuo zoux jangc dorn nyei mienh oc, hnangv nor. Mbuo ganh mv ndaam-dorng mbuo zoux jangc dorn nyei gong nyei mienh, liuz mbuo yietc zungv hniev nyei oc, bun mbuo auv zoux nzengc. Yie gorngv eix leiz hnangv, fu'jueiv auv dorh hnaangx, auv zoux nzengc, haaix nyungc auv zoux nzengc, nqox njien-youh nyei yiem. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Mbuo maaih mbuo nyei buonc laanh tengx laanh ndaam. Se gorngv mbuo hiuv duqv hnamv mbuo nyei auv, korv-lienh mbuo nyei auv, mbuo hiuv duqv fu-sux mbuo nyei auv, hiuv duqv gorngv mbuoqc mbuo nyei auv, laanh mbuoqc laanh, nor mbuo haih tengx. Zoux auv mienh fih hnangv nyei oc. Mv zeiz gorngv, O, yie hnangv nor nor sueih binc nor hnyouv baac guangc nzengc bun yie nqox ndaam nzengc aqv. Yie mv gunv taux nyungc aqv. Yie maaih dauh doic ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, ninh yungz fu'jueiv daaih hnangv, ninh yungz kouv haic, dorh ninh nqox dorh aqv. Yie gorngv, Mv zeiz hnangv nor lorqc, mbuo i hmuangv. Ninh gorngv mbuox taux yie, ninh mbuo maaih sic, yie gorngv mbuox mbuo, dongh yie njaaux mbuo hnangv, yie gorngv taux mbuox ninh mbuo fih hnangv. Ninh mbuo gorngv nyei sic daaih yietc mouh setv dongh ninh mbuo buangh, yie gorngv, laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh fu-sux laanh, laanh tengx laanh ndaam. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux i hmuangv oc, zeiz nyei meih yungz kouv nyei, liuz mv baac laanh tengx laanh mangc. Naaiv jienv bun mbuo, mbuo naaic gaax mbuo ganh hnangv nor, naaic gaax mbuo ganh, yie ndaam yie buonc nyei fai? Yie tengx nyei auv nyei nqox ndaam nyei fai? Liuz wuov zanc mbuo naaic gaax, se gorngv mbuo tengx ndaam nor, mbuo hnangv nor ndaam, ndaam deix mv ndaam deix fai? Fai mbuo nyei auv haih bungx duqv hnyouv nyei fai? Naaiv hnangv nor, ndaam ndiangx naaiv hnangv nor. Se gorngv yie goix ziangx ndiangx oc, yiem jienv wuov jiex mbong oc, hnangv hnoi yie zoux biauv oc, yie gorngv mbuox ninh mbuo, Ei, biaa hnoi wuov hnoi mingh wuov jiex lomc tengx yie ndaam ndiangx oc. Yie bungx duqv hnyouv meih fai? Biaa hnoi meih gengh kungx caux yie mingh nyei fai? Fai taux hnoi meih gorngv meih mv kungx mi'aqv? Mbuo haih benx janx nyei waac gorngv dependable nyei fai oc? Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox naaic haih bangc taux mbuo, haih bungx duqv hnyouv mbuo fai? Gorngv heuc hnangv nor zoux gengh hnangv nor zoux nyei fai? Fai gorngv hnangv nor zoux piatv nyei fai oc? Mbuo piatv nyei fai? Corc mbuo piatv nzunc i nzunc buo nzunc nor, mienh bangc mv duqv mbuo, mv haih bungx hnyouv mbuo. Se gorngv oc, mbuo ganh ndaam jienv mbuo nyei sic, mbuo haih tengx mbuo nyei auv mbuo nqox ndaam. Se gorngv mbuo mv ndaam mbuo ganh nyei oc, mbuo mv haih tengx ndaam. Naaiv jienv nyei yiem mbuo maengc hnangv nor. Mbuo haih tipv oc. Maaih deix mienh mv daan gorngv ninh mv ndaam, mv baac ninh mbuo haih tipv hniev hoic taux ninh mbuo jaa. Se gorngv tipv nyei mienh nor, ninh mbuo jaa gengh zuqc kouv nyei jaa, zuqc hoic nyei jaa. Weic zuqc ninh mbuo tipv hoic nyei sic hniev bun taux ninh mbuo nyei auv fai ninh mbuo nqox oc. Zoux douc nor haaix nyungc mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv gunv meih nyiex duqv ndaaih henv baac meih jaa tipv jaa tipv jienv nor, zoux douc ninh king, zoux douc ninh mbaang aqv. Jaa naaic ninh hnangv nor bun mbuo mangc taux. Naaic jienv nyei bun mbuo, tov Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo haih ceix mbuo nyei jaa ei jienv Ziouv nyei waac, yiem laanh hnamv laanh, yiem laanh mbuoqc laanh, yiem laanh tengx laanh ndaam, weic mbuo benx siang-sienx Tin-Hungh mienh, benx siang duqv siang-maengc nyei mienh. Mv zeiz ei leiz-fingx, mv baac ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih hnangv nor, bun mbuo haih hnangv nor zoux yiem mbuo nyei jaa. Liuz nor bun haaix dauh duqv longx oc, bun mbuo nyei jaa oc. Yie gorngv mbuox mbuo maah, se gorngv mbuo hnangv nor zoux bun mbuo nyei auv oc, dongh mbuo auv tongx nimc mbuo nyei nor, mv gunv ga'nyiec mienh maiv maaih haaix dauh tongx nimc mbuo, se gorngv mbuo auv tongx nimc mbuo naaic, maiv maaih haaix dauh mangc hlang jiex bun taux mbuo ndongc mbuo nyei auv. Mv gunv gorngv ga'nyiec mienh haaix dauh tongx nimc gorngv mbuo, ceng gorngv mbuo, mv baac se gorngv mbuo auv mangc mv jiex mbuo, mv taaih mbuo, mv gunv gorngv mienh ga'nyiec mbuo buatc hnangv nor baac mbuo nyei maengc naaic mv maaih jaax-zinh. Fih hnangv nyei oc. Mv gunv gorngv ga'nyiec mienh hnamv gorngv mbuo, zoux sieqv dorn mienh haaix dauh gorngv longx gorngv mbuo, mv baac mbuo nqox ganh mv hnamv mbuo weic zuqc mbuo mv hnangv nor zoux, mv maaih jaax-zinh bun mbuo. Se gorngv mbuo nqox hnamv gorngv mbuo, ga'nyiec mienh mv maaih haaix dauh hnamv mbuo, mv baac mv maaih haaix nyungc jaax-zinh ndongc naaic bun mbuo taux mbuo. Mbuo nzuonx mingh zaah gaax mbuo nyei maengc mv gaax zeiz mv zeiz oc. Mv gaax Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv taux naaiv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv aac, meih nyei waac gengh mengh nyei mbuox taux yie mbuo, heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux, heuc mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx haic, nziex jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Zaangc Diex, laengz zingh yie mbuo jiu-baang mienh muoz daaih gapv zunv yiem naaiv duqv haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo nyei jaa mv dunh yunh, yie mbuo jaa maaih ziex nyungc, mv baac yie mbuo haih zorc jienv mingh, Zaangc Diex, haih zorc jienv mingh, haih zuangv Ziouv camv jienv mingh, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo haih jiez gorn haih laanh hnamv laanh, weic zuqc yie mbuo hnamv Ziouv ndaangc, weic zuqc Ziouv nyei zoux hnamv nyei gorn. Se gorngv yie mbuo haih laanh mbuoqc laanh, weic zuqc yie mbuo mbuoqc Ziouv ndaangc. Se gorngv yie mbuo haih laanh tengx laanh ndaam, weic zuqc yie mbuo ganh ndaam jienv yie mbuo nyei buonc, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv tengx jienv yie mbuo ndaam. Yie mbuo ziouc haih ceix yie mbuo nyei jaa daaih benx wangc siangx nyei jaa, benx kuv nyei jaa. Yiem naaiv seix zaangc yie mbuo haih maaih orn-lorqc nyei jaa, haih maaih baengh orn nyei jaa, haih maaih tin-dorngh yiem naaiv baamh gen nyei jaa, Zaangc Diex. Bun yie mbuo a'hneiv nyei ziangh, a'hneiv nyei yiem yietc hnoi jiex hnoi nyungc, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo nyei jaa hnangv haaix nor, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih goiv yienc daaih benx jaa dorh Ziouv oix nyei jaa. Mv gunv dorh yie mbuo mv gaengh dorng jaa nyei mienh, bun yie mbuo haih lorz duqv nqox, lorz duqv auv, dorh ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv, haih taaih Ziouv nyei mienh. Bun yie mbuo haih maaih nyungc jaa weic zuqc yiem naaiv seix zaangc bun yie mbuo haih duqv nyungc fuqv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo haih kaux duqv Ziouv, haih kaux duqv wuonv Ziouv. Yie mbuo maengc maaih ziangh hoc maaih nziaaux buonc daaih, maaih ziangh hoc maaih mbiungc liemh daaih. Mbiungc zuqc yie mbuo, nziaaux zuqc yie mbuo. Mv baac Ziouv meih zoux faanx, zoux yie mbuo torngv laangh nyei dorngx, zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, bun yie mbuo haih kaux duqv wuonv, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac bun mbuo ih ndorm. Tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo oix baaux diuh nqa'haav laai nzung bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo haaix zanc mbuo maaih you-nzauh, mbuo mv daan mbuo haih mingh mbuo nyei auv fai nqox fai mbuo nyei hmuangv doic. Da'yietv mbuo haih mingh Tin-Hungh, weic zuqc ninh hiuv duqv nyungc-nyungc mbuo buangh nyei longx fai ciouv fai buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo haih kaux Tin-Hungh, haih kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo haih baaux diuh nzung, bun mbuo haih maaih qangx haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh dongh goux mbuo dauh. Ninh nyei en yaac gaux bun mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mv bun mbuo gauh camv deix dongh mbuo haih bouh nyei, mv baac ninh bun mbuo ninh nyei en bun mbuo haih jiex duqv mingh deix zungv wuov nyungc. Haaix zanc meih maaih you-nzauh, meih maaih you-nzauh, meih nyei hnyouv maaih lamh dorngx kaux, maaih lamh dorngx kaux, meih qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu. Ninh nduqc dauh gengh haih tengx meih. Haaix zanc meih ganh nduqc dauh, meih ganh nduqc dauh, meih nyei hnyouv za'gengh haih maux, za'gengh haih maux, ganh daaih lorz Njoux Ziouv Yesu. Ninh nduqc dauh gengh haih tengx duqv. Ninh dongh meih laauv bieiv mbaengx, za'gengh muonv haic nyei gorn. Haaix zanc maiv maaih baengh orn, daaih lorz ninh ziouc tengx meih. Maaih njien-youh fai maaih you-nzauh, fai maaih you-nzauh, ziouc zanc-zanc ziux gouv jienv meih, ziux gouv jienv meih. Ninh hnamv meih, ninh maiv guangc meih, oix bun meih duqv yietc liuz maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.